Erombe zinon kombe kolo ancho ni mier ancho kombe nyondo ancho ni mier ancho. Oyembo chante, la grande route crie. Les urnes ont parlé, leur voix n'a pas été entendue. L'heure est arrivée de rétablir la vérité. L'heure est arrivée. Celui dont le combat été par les urnes se verra périr dans la rue pour la vérité. De ma fenêtre, je suis témoin de la force du canon. Sans sommation, il retentit. D'un son sourd et répressif, transperce l'air lourd. Et d'une salve au goût répressif, ralentit la marche des intègres, expédie au trépas la bravoure. Une fois encore de lui, il a eu raison. Une fois de plus, le canon contraint le peuple. C'est mon frère qu'on assassine. Oyembo chante. Le ciel gronde et crache des martyrs. Sous une pluie nourrie, des mercenaires tirent, des hommes tombent, des milices arrosent. Ma terre crie, ma terre souffre, lacérée par des lamelles de sang qui chantent la douleur de ces martyrs qui l'ont foulé pour la liberté. Afin que continue le chant de l'espoir, je hurle. Oyembo, entends-tu les sillons arides s'abreuver du sang de nos frères? Mais hélas, ils ne chantent plus. Oyembo agonise. Une balle dans l'abdomen. Près de lui, la guitare transpercée par cette même balle. De sa chambre, à l'entrebâillement malheureux de la fenêtre, Oyembo avait pourtant pris le soin de barricader Edidi. Edidi a vu le mal se faire raison, se faire roi. Amenje serré contre elle, elle sort pieds nus, traverse la cour en direction du grand manguier où gît son mari, crie, verse toutes les larmes de son corps. À mon tour, je quitte ma fenêtre et je vais à sa rencontre. Je n'ai pas de mots pour elle. Elle qui lui met tient au Oyembo et de l'autre donne le sein à Menje pour étouffer ses pleurs. En larmes, elle dit. Une fois encore, sur la place, le lâche a laissé crever le juste, acclamant une justice ivre de peur. Acclamant une justice injuste et ivre de peur. Je vous l'avais dit! Je vous l'avais dit! Je vous l'avais dit! S'écrie un lâche dans la pénombre qui s'approche en titubant et en portant une bouteille sans fond à la bouche. Dans son agonie, Oyembo trouve la force et fredonne. Mais Okenge s'égosille. Je vous l'avais dit! Il a sommé son ivresse, mais Edidi me retient. Laisse-le. Laisse-le à ses démons et à ses peines. Du prix du sang, ils sont nés férocement dans la terre. À ces mots, Okenge semble être saisi d'un instant de lucidité passager. Que meurt l'insolence de ma prose. Que meurt l'insolence de ma prose à moins que la vérité en jus s'y oppose. Là, dans ce champ de roses. Que les vertus mortes me condamnent à l'arthrose. Oh, vertus mortes. Sur les chemins de la longue guerre que la traîtrise m'enlève de la terre. Que le sang des miens égorge les parchemins de l'histoire. Plus que ma plume désormais devra peindre l'illusoire. J'exhorte donc ce Dieu qui m'a fait traître, que de châtiait ceux à qui elle s'opposait, que germe la triste épistaphe qui scelle. Dans la nuit, il s'évanouit, titubant et semant. Je vous l'avais dit, je vous l'avais dit, je vous l'avais dit. À bout de force, d'une main ensanglantée, Oyembo tient la main fragile d'Amenje. Il lui murmure son dernier souffle. Fils, d'une balle dans le crâne, sous le feu d'ignare profane, si gît ton père. Héros pour certains, agitateur pour d'autres. Là, allongé, mort pour mes convictions, je croule sous le poids de la démocratie lasse et mourante, dans l'attente de l'estocade forfaiture du maître imposteur. À présent, vois-tu mon fils, je mords la poussière d'une terre révoltée,
tandis qu'agonise le dernier souffle d'espoir d'un peuple bafoué. À présent, vois mon fils, vois mon fils. L'absence de mon oraison funèbre légitimera le tort de ceux qui n'ont raison que par la force. Oyembo s'éteint dans la longue nuit. Et Lily se penche sur son corps. Impétueuse vie qui s'en va comme des pétales de rose au vent, ne laissant derrière toi que peine, tu t'en es allé au-delà avec dédain. Violente conviction qui me hante, vous l'avez conduit au trépas. Par cette nuit ensanglantée, il laisse une terre en proie au faux Dieu. La veuve pleure. Et plus aucune feuille ne se détache de la cime du grand manguier. Le vieux dans la pénombre a arrêté son murmure. Le poète n'est plus. Le lâche n'est plus. Seule la longue nuit à présent me murmure son appel. Érombe Zinon. Voilà que la pénombre crache de jeunes qui ont parcouru la longue nuit à la recherche du jour nouveau. L'un portant l'autre sur ses épaules. Mes paupières s'alourdissent et je m'endors, mon frère. Dans le long crépuscule, nous nous sommes évanouis. Dans l'épaisse ombre, nos convictions se sont épanouies. Voilà. Voilà que m'emporte par les spectres de minuit, la marche à reculons, qu'entame sur cette terre la longue nuit. Le jour radieux ne succédera pas à la longue nuit. Comme violente sécheresse ne laissera place à la pluie. Je m'en vais, mon frère, le souffle rare, à l'heure où le sommeil se fait courtisan, à l'heure où mon âme flirte avec la lumière du lointain phare, me voilà inerte et impuissant, alors que la traversée imminente me sourit pour de l'autre côté nourrir mon esprit. Sur cette dernière phrase, Abbé Kouer en l'âme. Mon frère, voilà que j'arrête ma marche. Ton souffle a rejoint le vent qui agite les feuilles. Ton sang, lui, a rejoint la terre du deuil. Te voilà mort sur mes épaules, portant à ma charge le fardeau de ce combat. Ce soir, plus que le poids d'un frère, je porte le poids de toute une nation qui n'a pu se sauver. Abeko, pose doucement le corps de son frère au pied du grand manguier près d'Oyembo. Dans la nuit, je m'endors. À l'autre bout de la longue nuit, les petits dieux se tiennent sur l'autel, coupe en main. Ils exaltent, tandis que Zvovier et Orulungu le Tourako jouent le requiem de la nuit. Érombe Zinon Kombe Kolo Ancho Ninière Ancho Kombe Nyundo Ancho Ninière Ancho